Kaptan Ergün'ün teknesine geldik. Baştakini kimse kullanmaz. Şu ikisine vize alıyorum. Tamam. Gidiş yönümüz o taraf burası olduğundan dolayı sağ tarafta kalacak. Eski yerleşim alanlarının olduğu yer. Kekova. Aha rehber hep bu tarafa doğru anlatacağından dolayı sağ tarafı tercih ettik. Bir 10 dakika içerisinde falan kalkacağız muhtemelen. Gideceğimiz rotada da geldiğimiz yerlerde artık. Kısa kısa bahsederiz. Hava güzel, rüzgar diyor. 2 gün önce çok ciddi bir rüzgar varmış. Tekneler hatta kalkış yapamamışlar. O zaman da biz Köyceğiz'deydik. Biz de çok kötü etkilendik. Şu ağaçların devrildiği günde, aynı güne tekabül ediyor. Bakın birazdan başlıyoruz. Şu anda Meis'e en yakın noktadan geçeceğiz birazdan. Karşıda görmüş olduğunuz yer Meis. Bu sene itibariyle karşı tarafa turlar da düzenlenmeye başlanmış. Fakat yanımızda pasaportlarımız olmadığından dolayı geçemiyoruz. Yıllardır da gitmek istiyoruz. Belki bir sonraki tatilimizi artık sonunda yapabileceğiz. Bu kadar yakın bir adamım. Gerçekten Yunan adası olarak. Kapat kartı. Benim tekne turu korkunç. Soğuk. Kesti. Şu an yer şu arkamızdaki daha kesti. Büyük ihtimalle biraz daha açılayım birazcık. Değil mi? Açıl yavrum. Oo, Esra'cığım. Çıkartıyorum gömleği ben. Su ciddi anlamda buz kesiyor yani. Anlamıyorum. Devam ediyorum. Tekneyle İnönü koyuna demir attık. Koyun bu şekilde küçük bir parçası var karaya doğru çıkabileceğiniz. Alt tarafı da tamamıyla kum. Suda bir bulanıklık var burada. Her geldiğimizde de aynı bu şekliyle devam ediyor. Muhtemelen bir tatlı suyla karışma durumu gibi bir şey olabilir belki. Ama güzel, gayet keyifli. Şu köşelere falan dalacağız. Buradan da daha sonra tekneyle hareket etmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz az önce donduk. Bu kadar soğuk olabilirdi su. Ama yine de netliği, dibi görüşünüz falan gayet iyiydi. Nereye gittiğinizle ilgili var mı fikrin? Sanırım yemek yiyeceğimiz bir yere gidiyoruz şu an. Yavaş yavaş baya balık kokmaya başladı ha. Akvaryum koyu olabilir ama emin değilim. Tamam. Biraz ısındım yalnız. İyi geldi. Bana da iyi geldi şu an. Evet. Bir dahaki koyda girebilecek miyiz sence? Yemeği yedikten sonra gireriz. Olabilir gerçi. Bir de bir tık daha hava ısınacak gibi sanki. Yani gireceğiz, üşüsek de gireceğiz ama sonrasında işte yine üşüyeceğiz büyük ihtimalle. Evet, neyse. Yine Yapacak bir şey yok. kıyafetimiz var yanımızda. İyi, tamam. Evet, Batıkşehir'in tam olarak başlangıç noktasındayız şu anda. Teknemizin hemen sağ tarafında L şeklinde bir yapı görüyorsunuz. Bu L şeklindeki yapı
şehrin liman kalıntısı. Doluşehir'de antik kentinin limanı olarak bilinen nokta burası. On the right side you can see an L-shaped structure on the right side of the boat, and this L-shaped structure is the ancient harbor of the Doluşehir ancient city. Bu bölge tamamıyla Doluşehir antik kentinin kurulu olduğu noktalar. Hemen teknemizin sağ tarafında net bir şekilde görebiliyorsunuz evlerin kalıntılarını. Bundan yaklaşık olarak 2500 sene önce çok büyük bir deprem neticesinde ana karadan, yani teknemizin sol tarafında bulunan bölgeden ayrılıyor ve şehrin büyük bölümü sular altında kalıyor. Dolayısıyla bu bölgeye Batık Şehir adı verilmektedir. Burası bir Roma hamamıdır. Özellikle bölgeye gelen ziyaretçilerin öncelikli olarak yıkanıp bu bölgeye alındıklarını sizlere söyleyebiliriz. Burası antik çağda kullanılan bir Roma hamamıdır. Aziz Nikolas'ın doğup büyüdüğü ve yaşadığı bir bölgedir. Dolayısıyla adına birçok kilise yapılmıştır. Bunlardan birisi de hemen teknemizin sağ tarafındaki bu kapının bulunduğu noktadır. Orta noktasına baktığımızda ortasında bir haç işareti göreceksiniz. Özellikle bölgeye gelen Evet Esra'cığım, seni dinliyoruz. Şu an Karaköy Simena'ya geldik. Buraya karadan ulaşım yok. Yani karaya bağlı ama karayolu yok. Sadece teknelerle gelebiliyorsunuz. Yapabileceğiniz bir kaleye çıkabilirsiniz. Raid'lerin oldu ya, bak. Oraya gidilebilir. Güzel dondurmacılar var. Bir tanesini bayağı başarılı bulmuştuk biz. Hangisiydi Esra, hatırlıyor musun? Görünce hatırlarız şimdi. Tamam, gördünüz o zaman. Oradan bir görüntü alırız. Ayrıca isterseniz burada kano kiralayıp. Ya da kendi kanonunuzla gelip. Evet. Decathlon'da güzel şişme kanolar var. Bizimkini Evet, daha biz gösteremedik ama. yanımızda. Biz de getirebilirdik. Evet. Gayet de Aklınıza güzel olurdu gelmedi. da çok kısa sürecek ama tekneyle geldiğimizden Evet. dolayı daha özel bir şekilde gelmek lazım gibi buraya, ya da belki konaklanabilir burada. Buranın en sevdiğim yeri de bu. Dar geçişler. Başka geçebileceğin hiçbir yer yok zaten. Her yerin bağlantısı bu minik sokak aralarında gerçekleşiyor. Renklerin olduğu yere gidiyoruz. Kanonun aslında en güzel yapılacağı yer. Esra'cığım, yine denk getirdin dutlarını. Gerçekten öyle. Ondan sonra ellerim kapkara diyorsun. Dayanman lazım. Yeterince değilsen gidelim mi? Mavi olanlar buradan kiralamışlar. Ama şurada bir Decathlon kanosu görüyoruz. Biraz zahmetli. Yani burası için zaten 1,5 saatimiz var. 1,5 saatte Pekala şuradan kiralanabilir ha. tekneye yetişmesi var. O yüzden hatta istiyorsan kiralayabiliriz. Diyecektim ki ne yapalım biz? Yine nakitimiz yok. Yine nakit çekmedik. Şu nakitlerin yakınına gitmek istiyorum. İstemsiz insana dokunmak istiyorum. Hadi bakalım. Ama soğuk. Sığ olmasına rağmen soğuk. Bebeğim, ben ıslanamayacağım galiba. İstersen geçen yılki fotoğrafını koyarım, dokunmuşsun. Öyle yapalım ya, çok güzel. Görev tamam mı? Tamam başım. İki elimle birden dokun. Leyte gitmeyecek misin? Çok kalabalık zaten. Çok kalabalık değil. Benim için kalabalık şu an. Hayır, gerçekten daha kalabalık. Ya şu an sadece 2 kişi kalmış. Şuradaki yerde çok güzel fotoğraflarımız vardı geçen geldiğimde. Ha.
Karaköy'de gelebileceğimiz en uç noktaya geldik. Aslında yukarıya çıkmak istiyorduk. Kalenin olduğu yere. Ama 3 gündür para çekmeyi unutuyoruz. Burada da kart geçmiyor. Kart geçmediğinden dolayı ödeme yapamıyoruz. Gidiş ücreti 15-20 lira gibi bir şey. Evet, gidip denemedik. Belki de denesek geçerdik ama zorlamanın bir anlamı yok gibi. Bakalım kart geçen bir yerde şimdi dondurma yemeği zorlayacağız en azından. Gelmişken yemezsek üzülürüm gerçekten. Bence kısaca en Hatırım güzel kalır. yapılabilecek aktivite kalabilir. Tekneleri indiğimiz yerde direkt sol tarafta kiralanacak bir yer var. Burada biraz ileri doğru yürürseniz orada da var. Hemen girişten de kiralayabilirsiniz ama alternatifi olan bir yer yani o anlamda. Şimdi buradan çıkacağız ama nereye gideceğimizi yine söylemediler. Akvaryumu es geçtik. Su epey bir soğuk. Bu da bizi biraz zorlamıyor değil. Evet, kullanmak çok zor oluyor. Bir de üst katta duruyoruz şu anda. Sığmışken akvaryum koyuna gelmiş bulunduk. Aynen. Bir de yemeği yedik. Yemeğin de vermiş olduğu bir ağırlıkla teknenin üstüne geçirdik zamanımızı. Oradan da direkt buraya geldik. Bir sonraki noktada inşallah yüzeceğiz. Her sene olabilir. Olabilir. Sıralama sanki böyle gibiydi. Tamam. Peki sence tekneyle mi geldiler? Şişme kalana. Tabii ki de tekneyle geldiler. Yani 1,5 saatte nasıl toparlayacaklar? Ya hatta 1 saat. Teknenin üstünde toparlarlar. Kalıyor da olabilirler. Evet. Sonuçta tamam. konaklama yapılacak bir sürü yer var Ya burada. da belki şey olabilir. Sadece burayı bırakıp giden ulaşım var mıdır? Ne bileyim. O da olabilir. Tabii bak mesela küçük bir tekne şu anda gidiyor. Getirip bırakmış olabilirler. Akşam geri alacak olabilirler. Ama en muhtemel sonuç bence burada kalıyorlar. O da olabilir. Sırf kano yapmak için ben de burada kalırım mesela. Ne diyorsun? Bir şey. Motor da var ileride. Bir de bak kullanılıyor yani. Bence Gidiyor, yukarıya gidiyor. bir şeyler çıkarmak için Olabilir. kullanıyorlar. Bir Karadenizli var galiba burada. Olabilir mi? Ne var? Bir Karadenizli. Müteahhit diyorsun. öyle bir kafa var gibi sanki. Ama mantıklı. Gerçekten mantıklı. Bir tane keçi sütü alayım. Keçi sütü. Şu bal bademden az alayım. Karadut alayım. Limon alayım bir de. Sen de öbürlerinden al da onların da tadına bakayım. Yok, ben limon yiyeceğim. Sadece Ben limon mu? limona karar veremedim bence. Bakayım neyle al. Limon aldım, bal badem aldım. Limonu çok güzel. Ben bayağı bir şey aldım. Hepsine bakacağım şimdi. Kıvını merak ettim ama yine de aldım. Şey söyleyeyim mi? 3 ağızdan da gelinmiyormuş. 15 dakika bir yürüme mesafesi var dedi abla. Ya da orada Hamidiye köyü mü dedi? Hamidiye ya da Hamitler. Hamidiye. Oradan da şu ufak tekneler var. Bunlarla da kanomuzla gelebiliriz ama tam gün yapmak lazım onu. Acayip de keyifli olur. Vaktiniz olursa yapabiliriz onu. Bitirdim. Hiçbiri kalmadı. Aralarından en çok bal bademi, bir de keçi sütü olarak, Limonu. bir de limonu, Bir de karadut kaldı bir de zaten. karadut. Hepsi çok iyiydi ya kadar. Palmiye kafeden aldık. Bence Aynen. başarılı. Teknelerin yanışı yerden zaten gezdiğiniz gibi karşınıza çıkıyor. Standlar eskiden yukarıdaydı. Sonra alt tarafı taşımışlar. Sezonda ne olur bilmiyorum ama palmiye Gerçekten kafe. güzel bayıldım yani. Şu an yanlış yapıyorum.
Esra'dan dönüşe geçtik şu anda. Su epey soğuk olduğundan dolayı Esra söyleyemiyorum, ağzım dilim tutmuyor ben. Esra giremedi orada ama ben de 15 dakika falan geçiremedim. Birkaç bölgeye doğru gidiyoruz ama hakikaten zorluyor. Herkes aşağı indi ve Esra kaldı ve ben kaldık şu anda. Muhtemelen bizi biraz serinleyeceğiz gibi duruyor. Yine hasta olacağız bence. Yok be. Akşam C vitamini. Takviyeler full. Sabah akşam aynen öyle. Tamamdır, bugünü de bitirdik. Gayet de güzel oldu. Şu an karnım çok aç ama bir an önce gidip bir şeyler yemek istedim.